أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда кӀочон толеб бугоха, киназегун абиларо цо-цоязда, гьаб гӀагарлъи данницин щибин, вацаз гьоркьо вацлъи цӀуни, яцаз гьоркьо яцлъи цӀуни. Эбел-инсул гьеб кин иблисги гӀагарлъи гӀагиха гьеб къотӀизе тейи, гьебмахалъ гьеб тӀезе гьаби, гьеб жо мунагь букӀин лъалареб буго цо-цоязда, цо-цоязда мунагь букӀин лъалеб буго, амма гьеб кабаиразасан букӀин лъалареб буго, чӀахӀиял мунагьасан букӀин лъалареб буго. Гьелъ Аз-Загьабиясул тӀехь бугоха «Кабаирин» абун, гьес гьениб хъвалеб буго, ичӀабилеб месталда, чӀахӀиял мунагьазул 70-абилеб чӀахӀиял мунагь рехсон руго гьес гьенир, ичӀабилеб месталда хъван буго гьес гьеб гӀагарлъи тӀезе тей, чӀахӀиял мунагьасан. ХӀатта гьеб кколеб буго зинаялдасацин месда кӀудияблъун. Щайгурелъулила, хириял диналъул вацал, гьеб зина къабихӀаб иш бугоха, гьеб бугила балъго Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб мунагь. Гьанчи гьаб бугила гӀадамазул гьоркьоб бугеб, гӀадамазул хӀукъукъал. Гьелъ гьоб мунагь загьирлъул бугила, гьелъ зинаялдасагицин гьаб кӀудияблъун рикӀкӀунила, гӀагарлъи тӀезе тейи. Гьанже гъоб тӀезе теялъеги особо причинаго букӀунареб буго. Цо инсан яги гъафуллъулищ гъафуллъулев, яги цо аварагасул хӀадисалги, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналъул аяталги, шаргӀияб нухги цо кӀочонищ толев нилъедали, цо гӀиси бикъинищ сабаблъун авилаха, жиндир вацилаха, вацин вичилаха, жиндир васасе чӀужуячинал беталъ вайинчӀила сагъав чийин абул цояца. Цояца абула, эмалъ живила щибалалъ инагунила, эмахалъ жинда нух битӀенцин абичӀила гъос, эмахалъ телефон болъичӀила. Цо мелочь нижалги кьучӀдай росун, нилъеца нилъго ккезарулего гьединал чӀахӀиял мунагьазде, хириял диналъул вацал, и гьанже нилъеда кӀочонищ толеали, гьеб чӀахӀиябцин щибин, щибаб гьаб грамм, мискъалу зарагӀан жуцин, къиямасеб къоялъ цӀадирабаз хӀисаб гьабуналъ гьеб Аллагьас хӀисаб гьабичӀого толаребха. Нилъер, хириял диналъул вацал, гьаб дуниялалдасан бугеб инсан витӀиха, инсан цере гьал дуниялда тӀад ракьал тӀад жундур рукӀана, Аллагьас риччан. Гьан жундуца цоцалъ чӀван пасалъ гьабун, Аллагьас гьемал инсанги вижун, Адам авараг витӀанаха, гьемал малаикзабаца абун буго: «Я БетӀергьан Аллагьин, жундуца гьабураб бихьанин, гьанже гьазги гьебги жо гьабилин ханжун», абун, гьемал Аллагьас бихьизабун малаикзабазда инсан тӀокӀав гъуруккуц, инсанас кьураб гӀилму, гьемал абун буго: «Гьавугин жинца халифалъун витӀулуго чи ракьалде». Ай, гьаса тӀакъан бугин кинаб жо цебе инабизе. Ай, гьелъ магӀна буго, гьев витӀулев вугин жинца жиндие лагълъи гьабизе, пасалъи гьабизе гуреха, гъол жундуца гьабур гӀадинан. Дол жунду гьемалъ Аллагьас малаикзабаз гӀаскарги битӀун гъоз нахъе хъамун дуниялалъаха, батӀа-батӀа мугӀрузде, рохьазде. Жинца гьев инсан витӀулев вугин, гьелъ магӀна щиб, халифалъун, ай, жиндие лагълъи гьабизе, лъикӀаб битӀараб гӀумру гьабизе, исламияб гӀумру гьабизе витӀулев вугин. Гьанчи гьелдасан щиб бичӀчӀун нилъеда? Гьеб буго, инсанасул цель буго дуниялда 20 сон гурун бачӀунаниги, дуниялда 120 сон бананиги, Аллагьасе мутӀигӀго, аварагасе мутӀигӀго, шаргӀалда рекъон хьвади. Гьеле гьеб шаргӀалда рекъон гьеб Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъун хьвадиялдасан ккола, гьеб гӀагарлъиги хурхин гьабун бажарараб куцалда хьвади. Гьелъ хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, къиямасеб къоялъила Аллагь валлагьуларила гьединав чиясухъ, жиндие Аллагьас ресги кьурав, жинца эмахалъ жиндирго мискинал, язихъал, эмахалъ слабый, гьагъадинал гӀагарал чагӀазде, гӀунтӀарал чагӀазде берги рехичӀогун, цогидал рахъалъе боцӀи хозабулев чиясде къиямасеб къоялъ Аллагь валлагьис валлагьуларила. Гьеб жо буго бищун кӀудияб балагь, Аллагь валлагьунгутӀи. Хириял диналъул вацал. Ай, рахӀматаллъун валлагьи хаваб. Гьелъ цо-цоязда кколеб буго, Аллагь цӀунаги гьелдаса, жиндие Аллагьас рес кьун бугин, Жинде Аллагьас рес кьун бугин, гьал гӀагарасе гӀунтӀа вацасе, вацгӀаласе рес кьун гьечӀин, значит, дун Аллагьас вокьулев вугин, дун Аллагьас кӀодо гьавун вугин. Гьелъ гьал Аллагьас гӀодорегӀан гьарун вугин гьав. Гьелъ гъозие кумекцин гьабичӀогун цо чӀухӀун хьвадулев вуго. Гьеб вообще-го чияс талихӀ къун ккола, диналъул вацал. Инсанасда контроль гьабизе кӀоларо гӀемерал жо рукӀун, инсанас цӀехоларо Аллагьас цониги жо. Аллагьас гъосе гъовги нахъе босун, цо минутал жани гъов гьагъасасги мискинав чи лъугьуневзе кӀола. Аллагьас гъосе кьураб сахлъи, кутака бажари, лебаллъи, къуват гъовги нахъе босун, инвалид гьавизе кӀола. Аллагьасда кӀола батӀа-батӀаял жал жо гьабизе, балагьал тӀайтӀамизе, хвел тӀайтӀамизе. Гьел кинал жо гьабураб мехалъ, бищун гӀагарав чи гуронани, хирал диналъул вацал, нилъеда ратуларо. Гьелъ нилъеца гӀагарлъи рехун тезе бегьуларо. Абу Гьурайратица бицараб хӀадис буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه», – ила. Щив чи вугонаниги, жив Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьес тӀаде вачӀарав гьобол хира гьавейила, кӀодо гьавейила, гъосе хъулухъ гьабейила. Гьединго продолжать гьабулеб буго: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». ГӀагарлъи хурхинабейила. ГӀагарлъи тӀезе тогейила. Дальшеги продолжать гьабулеб буго, гьединго щив чи вугонаниги жив Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги божулев, гьес лъикӀаб калам бицейила. Гъибат-бугьтан горев, цо чи сансикъавун горев, цоял какун горев, яги цо зирт гьабун гаргадун горев, берцин хӀерен кӀалъан кӀалъайила гъов, или вуцӀцӀун чӀайила. Гьанже суал бачӀуна, хирал диналъул вацал, ягъринила жинцайила гьабулила, цебе гӀагарлъи хурхинабулила, бадив вагьула жив хъилдул вугила гъоз, гьеб кидалъан хӀехьолеб гьебин абун. Гьелъиги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها». Унго-унгояв гӀагарлъи хурхинабурав чи, гьев чи гӀагарлъи хурхинав чи кколарила, данде гъозги хурхинабул бугонани. Унго-унгояв гӀагарлъи хурхинабурав, леб кири щолев, гьединав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шаригӀат цӀунарав чи кколила, жинца хурхин гьабулаги букӀун жив отталкивать гьавулев чи. Ай, жинца хурхин гьабул бугонагӀан гъо гӀагарлъиялъухъ отталкивать гьавулев. Сверун тӀаде щибизин толочӀос. ЦӀиса хурхин гьабулев буго Аллагьас гьатун бажарараб куцалда. Гьеле гьев чи вугила унго-унгояв гӀагарлъи хурхинабулев чи, хирал диналъул вацал. Гьеб жо нилъее, гьеб жо буго Аллагьасул хӀалбихьи, нилъеда Аллагьас абун бугори, жинда иман лъунин абун, бусурманал ругин абун жинца нуж тезе гьечӀила, хӀал рихьизе, батӀа-батӀа тӀаде тӀамизе ругила жал. Гьелдасан нилъер иманалъул хӀалбихьулеб жо буго, хирал диналъул вацал, гьеб именно гьеб моментги. Нилъ тохлъизе бегьуларо, дидасан байбихьун, кӀванагӀан салам кьун гӀаги, кор бачунареб буго цо-цо вацаца, гьеб мехалъ. Племянникас имгӀаласул кор бачунареб буго, яцал тӀун хутӀулел руго, цо гьадагӀансиниги жо гьоркьоб ккедал, нилъеда берда бихьулеб жо буго гьеб жакъа къоялъ жаниб, цо гьадагӀансеб, цо метраха, цо метра сабаблъун ракьалъул вац-яцал тӀолел руго. Ва гьеб мехалъ бусурман чи, жив бусурман чи кин абилеб? ГӀиси-бикъин сабаблъун, цо беталъила щибал кинал гьабичӀинин абун барщулел руго. Гьединищха нилъеда аварагас рукӀин малъул бугеб, хирал диналъул вацал? Додинаб бакӀалъ цояв къунчӀизе ккола. Додинаб цояв къунчӀанани, гьеле гьеб мехалъ ккола гъов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шаригӀат цӀунарав чи. Гъодинаб цо дагьабниги захӀмат бихьичӀогун, Аллагьас нилъее ажруги кьоларо, Аллагьас нилъ гӀагарлъизеги гӀагарлъуларо, цо дагьаб захӀмат къурчӀизе ккола. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم». Гьелъул тафсир буго, хирал диналъул вацал, гьел гьединал гӀадамаллъиха гьел, жидеца питна, ай, питна ракьал тӀибитӀизабулел, гьединго гӀагарлъиги жидеца тӀезе тарал, тӀезе гьабулел, гьединал гӀадамаллъиха Аллагьасул нагӀана жидее щварал. Гьеб аят буго, гьенчела гьел гӀинкъги гьаризе ругила, беццги гьаризе ругила жинцел. Гьелъ, хирал диналъул вацал, гьаб жо гӀагарлъи хурхинаби, гӀагарлъи хурхин гьабулагун. Гьанчо бищун цоги гъоба буги тонкий момент. Гьанчо тӀун вукӀун гӀагарлъиха, цо дагьаб тӀун вукӀун, гьогьен букӀун аскӀо, цо дагьаб квач букӀун гьоркьоб, цӀер букӀун, айсберг букӀун гьоркьоб. Гьанчо цояс печги бакун гъоб айсберг биин гьаби цояс кколаро махалъ, гьанчо абул балагьила, жиндиего къварагӀан хъо вачӀун балагьила гъобин абун. Гьеб жоги мекъи пикру буго, диналъул вацал. Дудин гьабизе бегьуларо. Дудин абичӀого, наоборот, данде щаклъизе ккола. Бищун цеве Аллагьас, тӀоцеве авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъугьиналищ алжаналъуве? Гьединго бищун цере алжаналъ лъугьинарулел агьлуялдасан кколила, гьединаб гӀагарлъи тӀолаги букӀун, тӀоцебе шаг гьабурав. Аллагьас алжаналда гьев тӀоцеве лъугьинавизегила алжаналде. Гьебги дир аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалдасан ккола. Гьединго цо нухалъ Абу Гьурайрат, Аллагь жиндаса разилъаяв, вукӀанила цо гӀадамазул гьоркьов гьадинаб цо хабар бицуна. Гьеб мехалъ дос абунила, гьеб гӀагарлъи тӀезе тарав чи ватанани гьанив гьоркьов, гьев чи къватӀивайин, вахъинчӀила гӀадан эхеде. Цоги нухалъги абунила, гӀагарлъи тӀезе тарав чи, гӀагарлъигун барщун вугев чи вахъа эхеде, къватӀивайин абунила, инчӀила. Лъабабилеги абунила гъос, гьеб мехалъ цо гӀолохъанчи вахъун къватӀиванила. Дов инлъин-лъин, гъунгамат цо ункъа, жиндирго ункъагӀалгун тӀун вукӀун вуго, барщун вукӀун вуго, гъолде тӀаса лъугьинги гьарун, гъойги рекъезавун. Гьеб мехалъ долъ абун буго, мун кин вачӀарав гьанив, щиб сабаблъун гьанив вачӀиналъе гӀилла щиб дур ккараб? Дос абунила, Абу Гьурайрат асхӀабас гьадин абулги рагӀун вачӀаниха. Досде гьикъин, гъодинан къватӀив айин абиялъе гӀилла щибин абун витӀанила мисаллъун. Дос абунила, жинда Бичасул аварагас абурагӀанин, гӀагарлъи тӀезе тарав чи, гӀагарлъигун барщун вугев чи мажлисалда жанив вугонани, гьеб бакӀалъе рахӀмат рещтӀине толарин Аллагьас. РахӀмат букӀунарин гьеб бакӀалъ. Гьелъ жинца къватӀивайин абун букӀанин. Гьедин жо буго, хириял диналъул вацал, гьеб гӀагарлъи хурхинаби. Нилъер Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, масул имгӀал вукӀанаха, жиндир хӀакъалъулъ «Таббат яда Аби Лагьабин ва таб» гьединаб суратги рещтӀарав. Абу Лагьабин абун, аварагасда данде, къурайшиязда тӀадги рекъон, аварагасда гӀазаб кьезе, гӀакъуба кьезе, аварагас данде вахъарав чи вукӀана гъосул имгӀал Абу Лагьаб. Даже гьев цинила аварагас, гьединав квешав чи вугонаниги, асхӀабзабаца Абу Лагьабин абун гъов какизе ккараб мехалъ, аварагас гьав какизе толароанила, гьев жиндир имгӀал вугин абун. Дов вокьун, досул куфруги бокьун, дов данде вукӀинги бокьун гуро гъоб аварагас абулеб букӀараб. Гьагъаб гӀагарлъиялъул гьагъаб момент цӀунун, нилъеда пример бихьизабизе. Гьев какугин абуанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанчи цоги гъоба путаница ккезе бегьулеб момент, диналъул вацал, цо гӀагарав чи, вацгӀал, цунагӀал, яги вац, яги имгӀал, мекъа нухалъ ине вукӀин бегьула. Цо шаргӀалда рекъолареб жо, яги цо бидгӀа, цо квешаб жоха, квешаб рахъалъ, яги цо риба. Гьагъадинаб жо гьабулеб бугонани, гӀагар чи вугин абун гъосие кумек гьаби, гъоб гӀагарлъи хурхинаб кколаро, гъоб наоборот, гъосие квешлъиялъе кумек гьаби ккола. Гъобго жо гьабурав чи ккола мехалъ авги. Досие, нилъеца гъоркь гьаниб бицун букӀана, гъосие лъикӀалдалъун амру гьабила, отдельно вачин бицина, ле, дир вац, яги ле, дир хирияв имгӀал, я дир вацгӀал, бегьуларо гьеб жо гьабизе, мун сабаблъун гъосие вагӀза гьабила берцинан. Гьанчи гьеб мехалъги гъов чӀечӀонани, гъос дуниял суризарул ругонани, гьеб мехалъги гъов гьадинго чугун рехун теларо, саламги кьелила гъосие. Саламги кьелила. Валлагь, гьеб Абу Лагьабил, гьеб аварагас гьев какизе тунгутӀи, гьеб кӀудияб дарс буго, хириял диналъул вацал, нилъее. Гьанчо Бичасул авараг, жинда Аллагьас салат-салам лъеяв, хвалил унтулъ вугеб мехалъ, досухъе зияраталъе вачӀанила Жабраил гӀалайгьиссалам. Цинги салат-салам лъеяв аварагас гьикъанила Жабраил малаикасе: «Я Жабраилин, я дир гьудулин, дун ракьалъа ун хадусан, мун гьанив ракьалда тӀокӀав рещтӀине вугевищин?» – абун. Жабраилас абунила: «Мун гьаниса ун хадусан, Бичасул авараг, жинди ракьалда хъулухъ гьечӀин, ва кинниги 10 нухалъ 10 жавгьар нахъе босизе гьанив дуниялалда рещтӀине вугин жив ракьалда». Бицинха гьеб щиб жавгьарин гьикъанила Бичасул аварагас. ТӀоцебе жив рещтӀине вугин ракьалдаса баракат нахъе босизе. Нилъеда бихьула, диналъул вацал, жакъа бугеб бицине кколеб жо гуро. КӀиабилев жив рещтӀине вугин гӀадамазул ракӀаздаса цоцадехун бугеб рокьи, гурхӀел, рахӀму нахъе босизе. Лъабабилев жив рещтӀине вугин именно гӀагарал чагӀазда гьоркьоса рокьи, гурхӀел, гьуинлъи нахъе босизе. Ункъабилев жив рещтӀине вугин хӀакимзабазул, умараазул битӀараб справедливый гӀадлу гьаби, битӀун хьвади, битӀухъ жо решить гьаби, гьеб нахъе босизе. Щуабилев жив рещтӀине вугин абунила Жабраил малаикас, бечедал чагӀазул сахаватлъи нахъе босизе. Анлъабилеб фукъараазул, ай мискинал, язихъал чагӀазул, гъоб язихълъиялдаги мискинлъиялдаги сабру гьаби нахъе босизе. Анкьабилеб руччабазул нич, намус нахъе босизе рещтӀин вугин жив. Микьабилеб гӀалимзабазул гӀилмуялда рекъон хьвадун, дуниялалдехун рокьи бижинчӀогун гӀилмуялъ малъухъе хьвади, ай зугьд, гьеб нахъе босизе. ИчӀабилеб гӀадамазул рекӀелъа иман нахъе босизе, анцӀабилеб нухалъ жив рещтӀин вугин Аллагьасул калам Къуръан нахъе босизе. Хириял диналъул вацал, жакъа лъикӀ хал гьабураб мехалъ, нилъеда гьаб анцӀабго Жабраил малаик рещтӀин вугин нахъе рос гьелъул, гьарчи киналго инабухъе. Нилъеда бихьула хал гьабураб мехалъ нахъе росун руго гьел. Иманги Къуръанги цо кӀиго-лъабго жо хутӀизегӀан, нилъеда бихьула мискинзабазулги сабру гӀемерисел бади-бадир кӀанцӀула, гӀемерисел сабру лъун буго, бечедазулги, общий куца хал гьабунха, сахаваталги руго, а так гӀемерисезул сахаватлъи дагьлъула. Гьанчи нилъер гӀагарлъиялъул гьоркьоб, нилъеда леха бихьулаха щибаб кьибилалъул, щибаб тухумалъул жани гӀагарлъи, тушманлъи гьечӀеб кьибилцин хутӀун гьечӀо, цоцалъ тенкела, цоцалъ хӀенсела. Гьединго цоцазда гьоркьоб бугеб гурхӀел-рахӀму, гьебги диналъул вацал гурхӀула, жиндир вацила ав, гьеб мехалъ абулаха, бокьараб мехалъ ахӀила, бокьараб мехалъ гьалилаха живин абула, бицунеб жо букӀуна. Амма дида цо бакӀ хъвараб бихьун букӀана, добила бокьараб мехалъ кӀалъалел рукӀун гӀадамал гьечӀищила, дол ишалъила без вести тӀагӀун гъодин гӀадамал. Гьеб гьебги нилъеда бихьула, гьеб буго цоцазда гьоркьоб рокьи-махӀаббат букӀунгутӀи. Гьединго гьеб кинабгоха, гьанчи Аллагьас нилъ цӀунаги, гьедин заман бихьиялдаса иманги нахъе босун, Къуръанги нахъе босун, Аллагьас нилъ басра гьари гьеб заман бихьиялдаса Аллагьас нилъ цӀунаги. Аллагьас нилъее кьеги цоцазда гьоркьоб рахӀму, къунчӀун бергьенлъи босизе, СагӀид-афандияс абулеб букӀараб куцалда. Гьанчи гъол бечедазул сахаватлъи, хириял диналъул вацал, Самирийин абун чи вукӀана Муса аварагасул заманалда. Самирий вукӀун вуго Жабраил малаикас тарбияги кьун гӀезавурав чи. Дов ФиргӀавнил лъимал хъолеб мехалъ, Бану Исраилаца васал гьарураб мехалъ, гъол кьураб танин гӀалхуда рахчулел рукӀун ФиргӀавнихъ щолареб куцалъ хъозе. Муса Аллагьас ФиргӀавнихъе кьун хьихьана жиндирго къудрат загьираб нилъее. Самирий гъоб заманалъ лъимал хъолев, васал хъолев гӀужал гьавун, дов Жабраил малаикас хьихьун вукӀун вуго. Гьасда бихьун буго гӀологун Жабраил малаикасул чодаги рекӀун хьвадулев вукӀун Жабраил малаикха. Гьагъаб чуялъул цониги жоялда гъванани, гьагъаб чӀаголъул рухӀ лъолеб букӀун гьагъалда. Жабраил малаикас гьабулеб жо гурехъо, Аллагьас гьабулеб жоха. Гьанчи гьас эмат гъоб, гъосул Жабраил малаикас чу гъвараб ракьги босун гъоб Муса авараг Аллагьгун кӀалъазе дове араб мехалъ, гъол жугьутӀазе кӀудияб питна гьабунеб Самирийин абулев чияс. Цо бечеги гьабун, бачида лъабиз тӀамана. Муса аварагасул ракӀ беккизабуна, гӀемерал Бану Исраила гъурана. Гьеб сабаблъун гьедин питна гьабунесха. Гьанже Муса аварагас гьев чӀвазехъин вугеб мехалъ, Аллагьас абунила, Мусайин чӀвагейин гьев. Щай лъалеби? Аллагьас абунила, гьев чи вугин сахаватав чи. Гьагъадинав Аллагьасе лагълъи гьабизе Мусаца тӀамун рукӀараб Бану Исраилал бачин лагълъи гьабизе тӀамурав Самирию чӀвазе течӀила Аллагьас Муса аварагасда, гьев чи сахаватав чи вугинав. Жибго дов Аллагьас инжит гьавун хвезавунаха. Амма гьагъаб моменталъ цогидал чӀвал рукӀана, тавбу гъозие гъоба тӀогожи тавбу бунчӀи чӀвайи гурунани. Гъов чӀвазе течӀила, гьев чи сахаватав чи вугинав. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, сахаватлъи. Гьанир ресара кинал жал гьал цӀунизе Аллагьас нилъее кумек гьабегиха, тӀоцебе диеги хадуб киназегоги.